Dewi Prysor sydd ar daith i ddarganfod stori Pêl-droed Cymru. Mae'n rhaid ni deithio'n ôl, bron i ganrif a hanner. Y cefnogwyr ffyddlon a chwaraewyr lliwgar. Dirty Jack Jones, fel o'r cael iawn. Hanes gwreiddiau'r gêm, yr amdrychion a'r dathlu. Ydych chi weld nhw, drwch, yn cario'r gwpa, ydych chi'n penna nhw. A straeon sy'n creu syndod. Oedd rhai ysgolion yn teimlo bod y syniad yma o hacio a shinning, fel oedden nhw'n dweud, bod o'n hollol deg. Cyfres newydd, stori Pêl-droed Cymru yn dechrau nos fawrth ar S4C. Gwablina! Iddyn nhw!